la prima amichevole nello stadio Pacifici. In campo a sinistra abbiamo la formazione del Clifton College, Alice Flower col numero 11, Mike Tucker col numero 9, Ian Jones numero 4, Andrew King numero 19, Max Reed numero 17, Drew Mitchell numero 2, Bruce Moffat numero 5, Jonathan Morris numero 14, Josh Wright numero 8, Hugo Ross numero 3, Oliver Ryder numero 7, Thomas Waterfield numero 6, Robert West numero 1, Jack Davis Rice numero 13, Daniel Edward Callaghan numero 15, Francis Cole numero 16, Kerwin Penny numero 10, John Stafford numero 18 e infine col numero 12 Alex Walker. La selezione Comitato Regionale Veneto, numero 16, Giuliano Nicolò, numero 3, Franceschini Benito, numero 4, Bobo Riccardo, numero 5, Manzan Massimiliano, numero 6, Calzon Tommaso, numero 7, Mariani Filippo Maria, numero 8, Santorin Dario, numero 9, Gerovere Pietro, numero 10, Fabin Mattia, numero 11, Naldari Eric, numero 12, Galimberti Davide, numero 13, Pastrello Alberto Alfio, numero 14, Cogliati Alberto, numero 2, Francesco Andrea, numero 1, Soldato Nico. Ah, ma no gera fuori gioco. Come ha fatto a perderla? Ti fischi tanto veloce, 10 metri, vai, vai. Quello è un giallo comunque, eh. Acelera, vai. Bravo, Andrea! Bene così, dai! Bene! Bravi! Cosa fare? Quello che sia. Bravo Andrea, bravo, sali! Ciapeo però! Avanti. Dai, atenti! Gliel'ha portata, ma dai! 10 metri. Beh. Dai, ruba, ruba, cacchio. Via, via, via. Da solo. Fuori gioco, mamma mia. Era 3 metri avanti. Sali, sali, sali! Se capise più gnente, no? Ma l'ha fato là avanti. Cos'è che l'ha fato? Cos'è che l'ha fato avanti? No. Dai. No, no. Ma cosa fai? Oh, vai, vai, vai! 4 minuti. Bisogna portarlo in sicurezza. Dove xe a terza? Mamma mia, ma come si fa? Se si va alti. Comunque in avanti, eh. Quello è fuori, dai, ma non puoi. Dai. Ma. Dai.